Thutha wa wetereri wa mieri 3 kamiti ya kuramata ruhonge rwa borithi nitanyitwo kwamukira makamishna erũ thiini wa thikũ 21 kuma umuthi, agikorwo mbunge ya bururi-ini kuhitukia maritwa ma andu 6 aria mendekithitio ni President Kenyatta kuiyukia utongoria wa kamiti iyo. Kugerera irwa kuri mbunge ya bururi, President amurite Eliud Kinuthia kuiyukia utongoria wa kamiti iyo ari ta muikariri giti wayo, nao Lilian Mutio, Eusebias Karuti, Naftali Kipchirchir, Alice Atieno na John Tentemo mari ameba. Tukihugukira kaunti ya Nyeri, andu aria makuagira andu mirigo na moikaine ta beba ni mahetwo ibande cia mwanya iria irehotithagia mundu uria urakuirwo murigo kumenya no wa mukuira mirigo yake ari itemi-ini ria kugitira mirigo kuiywo. Niho koharira ivi muno muthiari ngimwira nie nyuma wira na ndimuonie kibande kia wira, uguo niho koharira ivi muno mundu ucio kunjitikia. Uguo ri hena tofauti nene muno na ni turona thutha witu wa kugia na dust coat ici na tubande tutu wira witu ukagira makiria ni tondu na hindi urathi kutira customer murigo ri ni arakorwo nginya ukimurihia mbeca ya murihia ri ni aretira agikunengera to ni amenya wira uria uraruta ni urakenerera wira waku. Kaunti-ini ya Naikuru, arwaru ni mathiete na mbere gutangika magietha motungata morigitani thibitari-ini cia andu kiumbe thutha wa mugomo wa manathi kuingira thiko ya keri kaunti-ini iyo. Arwaru amwe makirekerio ni thibitari kia hinya niguo gutiga aria mahatiririkiire muno magitungatwo ni manathi anini aria mari kuo. Jana ndio waliniweka maji, leo juu nimesikia uchungu sana, nikaona hakuna uhudumizi iko hapa, nikasema niende nyumbani jibe inaendelea kukua kubwa. Sasa nimekaa hapa bila kukula chochote, mtu akikuja ananipea kandizi hivyo. Sasa nimeishi hapa ndani, nguo ni moja nafua usiku. Na tugitirihira kaunti-ini ya Kiambu, mihango ya ukui ni thararite muthenya wa keri kirumaniririo sako itiganite igiteta kurekerio gwa sako imwe mweno uyu kurihia thii marihi mathi na gutharario matho wao ruti-ini itiganite kaunti-ini ino. Andu-ini ha Kameme TV, njeta Kamau wa Mwangi.